malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mari sibenaken pekan penatalayanen berngi si pelimaken i bas tahun 2021 enda. Kata penaruh, salam ras mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, la erngadi-ngadi sikataken bujur man Dibata i bas keleng ateNa si tetap nemani ras njaga kawali kegeluhen kalak si tek man baNa. Enggo ituduhken Dibata maka keleng ateNa e la erleka i bas kegeluhen manusia. Aminna kai pe si terjadi, keleng ateNa e tetap man manusia. Bage pe i bas situasi pandemi erkiteken COVID-19 si enggo idalani kita enda. Teridah maka seh asa genduari, tan Tuhan tetap negu-negu kalak si erkemalangen man baNa. I bas masa pandemi si enggo ibentasi e, iajari Dibata kita gelah ngasup jagai diri, bage pe ekonomi jabunta. Gelahna pentar kita makeken si lit guna kiniulin jabunta. Mari dage sipesikap pusuhta, alu radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si badia si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I ja Bapa igejapken kami tetap lias las perkuah ateNdu. IatakenNdu denga kami kerina anak-anakNdu, guna kami banci bengket i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken i bas tahun 2021 enda. Bujur Bapa. E maka i bas kebaktin enda Tuhan, erpengarapen kal kami man baNdu, maka KesahNdu si Badia dage tetap si ngkuasai pusuh kami pribadi lepas pribadi. Gelah kataNdu kari si nelaken kemahenNdu pandita kami, Tuhan, tangkas iertiken kami, janah banci ka ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bapa, kemahenNdu pe pandita kami, si ipakeNdu i bas berngi enda, guna peseh kataNdu man kami kerina anak-anakNdu. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu persikapenna, gelah kataNdu kari si ipesehna Bapa, tudu ras sura-sura Dibata saja. Mekuah dage ateNdu Bapa, benana nari seh kari kedungenna kebaktin kami enda, iserahken kami ku bas tanNdu Tuhan. Tuhan tetap si nemani dingen si ngkawali kami. Enda me dage pertoton kami Bapa, dengkehken Kam ras sempurnaken Kam Tuhan, sebab reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Gundari mari sipuji Tuhan, alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 278, bagin si pemena kari ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Erpalasken Kuan-kuanen 21 ayat 20. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 290 ayat 1 seh 3. Pujin man Dibata si mada kegeluhen manusia. Dibata kap sumbul kerina kepentaren i bas kegeluhen manusia. Dibata kap si nikapken kerina si lit i bas doni enda guna kiniulin ras kesangapen manusia. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 61 ayat 1 ras 3. Janji Tuhan e gundari si ngena ku lalapna. E maka syukurku pe, e maka syukurku pe, ikutken lalap Tuhan e, ikutken lalap Tuhan e. Kinilangasupen manusia makeken pemere Dibata i bas geluhna. Itepa Dibata doni enda alu mehuli guna ncukupi keperlun geluh manusia. Dibata nehken keleng ateNa arah doni enda, gelah manusia pentar makeken pemere i bas Dibata nari. Marilah tole siakuken kinilangasupenta i lebe-lebe Dibata, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 440, siendeken ayat 1 ras 3. O Bapa, salah lebe aku erkena, dosaku pe rusur kuingat, man bandu aku erdosa. Aku atendu min erkiteken liasndu. Sasapenndu min kerina dosaku, o Tuhan. O Bapa, geluhku dem alu dosa. I bas pertik nari pe aku enggo ikuasai dosa. Aku atendu min erkiteken liasndu. Sasapenndu min kerina dosaku, o Tuhan. Padan Dibata man banta manusia. Kata Dibata si jadi sumbul pengarapen nandangi kalak si tek nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erpalasken 1 Korinti 1 ayat 5 ras ayat 7b. Malem kal ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata. E maka sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 121 ayat 1 ras 4 siendeken. Tuhan Yesus penebusku, Ia pengalamku, Ia si ngawan utangku, sai ibana dosangku. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, erpalasken Rut 2 ayat 1 seh 3. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Rut 2 ayat 1 seh ayat 3, bagenda nina Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari, nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Uga pa pe lit nge kari aku jumpa ras kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage-bage, anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, iikut-ikutina kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen ni Tuhan guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami i bas Yesus Kristus Penebus kami, alu dem keriahen ukur Tuhan, ikataken kami melala bujur man baNdu. Gejapken kami penemani ras pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami i bas sada wari enda, malem ate kami. Gejapken kami tole penemani ras pengarak-ngarakNdu kami i bas kami ndahiken dahin kami. Janah paksa enda, Tuhan, banci ka kami pulung i bas rumah kami sekalak-sekalak. Banci ka iikuti kami kerna kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si pelimaken enda. Erpengarapen kal kami, Bapa, KesahNdu si Badia, si tetap mereken pengangkan ras pengertin man kami kerna KataNdu, si kentisik nari ialoken kami. Gelah tangkas man kami kerna sura-sura Tuhan, tangkas man kami kerna Kata Tuhan, si arus ipakeken dingen idalanken kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, seh maka ngasup tetap kami erpengarapen man Tuhan i tengah-tengah masa sulit erkiteken pandemi COVID-19 enda. E maka Tuhan, sampatindu kami guna ngangkai KataNdu. Ngerana dage Kam, o Bapa, sabap kerina kami anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen i Tuhan, pengogen Kata Dibata i bas pengogen si peduaken ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10. Kata Dibata i bas pengogen si peduaken ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10, bagenda nina Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Tuhu, agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin tah kai gia si ibaba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sabap merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kejahaten ate. Sejenda pengogenta kerna Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Kam kerina perpulungen ni Tuhan, si seh asa genduari enda masih setia guna ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si pelimaken enda. Kata Dibata rikutken tema berngi enda ngataken, encukupken keperlun geluh dalam rangka ketahanan keuangan ntah pe resesi. Kekelengen ni Tuhan, radu ras kerina kita meteh kerna efek pandemi COVID-19 enda, salah sadana e me kap resesi. Resesi e me ertina periode penurunen ekonomi sementara. I ja siidah genduari enda, dunia perdagangen sangat menurun drastis. Bage pe aktivitas i bas industri pe sangat-sangat berkurang. Tentuna enda pe berakibat ku kita si sedekah enda banci jadi sangana berjuang i bas bidang perdagangen, sangana berjuang i bas pendahin i bas perkantoren, ntah pe sangana erdahin i bas industri-industri si lit sekitaren i bas Medan enda. Si e kerina maka kekelengen ni Tuhan, la saja kita si tading sekitaren bas Medan enda nggejapken resesi enda, tapi dunia internasional pe genduari enda banci ikataken mengalami resesi si cukup mbelin. Bagi sieteh radu ras, maka payo pandemi COVID-19 enda mau tidak mau nambahi keperlun-keperlun si banci jadi sedekah enda la pernah masuk ku bas pemikirenta. Genduari enda enggo hal si semal adi kita ku japa pe dengan memakai masker. Bage. Ku japa pe kita genduari enda mau tidak mau harus membawa hand sanitizer. Banci jadi i bas mobilta, i bas rumahta, i bas tasta, i bas inganta erdahin, selain minum air putih, selain botol minuman si harus sibaba, mau tidak mau, sanitizer harus sibaba ku japa pe. Lenga ka genduari enda memasuki setiap tempat, apakah rumahta, apakah inganta erdahin, bahkan di gereja sekalipun, mau tidak mau kita harus mencuci tangan sebelum memasuki sada-sada ingan. Bage pe ndarat i bas sada-sada ingan e, memasuki rumahta, mau tidak mau kita harus cuci tangan. E makana 3M genduari enda, mau tidak mau harus tetap kita jaga. Itu adalah aktivitas si la banci rang enggo harus menjadi sada kesemalen, kebiasaan i bas kegeluhenta genduari enda. Sisadari ntah lang, si e kerinana membutuhken dana guna nukur masker. Mau tidak mau, membutuhkan dana. Untuk ngelitken sanitizer, mau tidak mau harus membutuhkan dana. Untuk tetap memasuki sada ingan, ntah pe ndarat i bas sada ingan, kita harus tetap cuci tangan dengan sabun, dengan air yang mengalir. Semuanya e membutuhkan keuangan. Ertina kekelengen ni Tuhan, pengeluaran, baik secara pribadi, baik secara rumah tangga, bage pe i bas inganta erdahin, inganta berusaha, bahkan di gereja enda, pengeluaran pasti akan semakin besar dan belum tentu pemasukan semakin meningkat. Melala siidah genduari enda, resesi betul-betul seh ku bas kita, pengeluaran semakin besar, sementara pemasukan semakin kecil. Kekelengen ni Tuhan, wajar secara manusia si e kerina nambahi kearun ateta. Adi pengeluaran ertambahna, pemasuken erkurangna, pasti mpeturah kearun ate, pasti mpeturah kendelen ate. Sebab melala kang genduari enda, banci jadi bahkan kita sendiri yang mengalami PHK. Melala genduari enda perkantoran, inganta erdahin, perusahaan-perusahaan ntah industri-industri si deban melakukan PHK secara bertahap. Bahkan banci jadi kam, kekelengen kami si paksa enda mengikuti ibadahta enda, banci jadi kam pe enggo menjadi terkena efek COVID-19 enda, i-PHK i bas inganndu erdahin. E maka, enda secara manusiawi payo nambahi keguluten, nambahi kearun ate. Sebab payo duit, la lit duit, labo banci kita kemuit nina. Oke. Payo duit mbelin kal pengaruhna i bas kegeluhenta. Bahkan kuta kami ah, senyum Mama Karo e nina tergantung isi dompet. Adi tebal dompet e, senyumnya akan semakin lebar. Oke. Tapi adi menipes dompet e, ula arapken lit senyumen i bas Mama Karo nari. Bage. Jadi, ertina dahndu, pinakit Karo mergana bagi ka kin. Adi tebal dompetna, kai babana ku tiga jadi sen dahndu. Senyumna pe jadi tambar tuhu-tuhu. Bage. La pe senyumi kalak, senyum ia. Meriah kin akapna erkiteken kai? Isi dompet. Ge. Tapi adi terkadang menipes dompet e, la lit isina dompet e, dahndu. E mesera untuk senyum, me bage. Jadi kekelengen ni Tuhan, apa yang bisa kita perbuat dengan situasi si bagenda rupana? Uga kita menghadapi situasi si bagenda rupana? Kata Dibata wari enda ngingetken man banta maka kepeken, ya, sisadari ntahsa lang maka duit labo ukuren kebahagiaan. Melala kita merasa bahwa semakin banyak duitku, semakin bahagialah aku. Melala kita menganggap bahwa semakin banyak deposito kita bas bank, semakin damai sejahtera kegeluhenku. Melala kita erpengakap maka tingkat kesuksesan seseorang jelma, sesekalak jelma, diukur dari banyak tidaknya sen si lit i bas ia. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata wari enda, justru, ya, justru kinibayaken nina kata Dibata wari enda e me kap. Ayat 6 ngatakenca, "Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia." Puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia, itulah bayak, nina Pustaka Si Badia. Mari sinen sekelewetta. Wari enda, perpulungen ni Tuhan, i bas rumahta masing-masing, mari kita melihat apa saja yang Tuhan telah berikan bas kegeluhenta. Sinen kiri kananta, nen perbulangenndu, sehat mejuah-juah, la kin e kinibayaken? Perbulangen nen min Moria tengah-tengah jabu, ciremina kam, la kin e kinibayaken? Mari sinen anak-anakta, ketika kita bisa beribadah dengan anak-anak kita pada saat ini, la kin e kinibayaken? Berkat Tuhan jangan kita pagari hanya dengan uang. Pasu-pasu Tuhan e ula sibatasi hanya sebatas sen. Sebab melala kang kalak, ya, melakukan korupsi labo erkiteken la litna bas ia. Kalak si lit senna melakukan korupsi. Me eng si idah bas TV. Me eng yang terus dilaporkan oleh pemerintahta enda. Pemimpin si enda melakukan korupsi, pemimpin si enda melakukan korupsi. Kalak musil kin kapndu si ngelakuken korupsi ndai? Lang. Justru orang yang secara kasat mata kita lihat lebih kal bas ia, tapi tetap melakukan korupsi erkiteken kai? Biak merangap si lit i bas ia. Biak yang tidak pernah merasa cukup i bas kegeluhen. Lalap merasa kurang, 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 kurang. E makana dahndu, ula kin mata si banci jadi penggurunta. Adi mata si banci jadi penggurunta, lo badeh siakap pertunduhta. Adi mata si ban penggurunta, la pernah mimpi indah kita. Lalap kin si morahi kalak? Lalap kin mengga ateta sikerajangen kalak? E makana lit kuan-kuan kuta kami ah. Kalak naik Pajero, Pendeta, kita naik tensi, nina. Kalak nukur kulkas, kita bergehen, nina. Erkiteken kai? Morah ateta rusur sikerajangen kalak, mengga ateta rusur sikerajangen kalak. Piah dungna, kita halalkan yang tidak halal gelahna kai? Melala senta. Padahal kata Dibata wari enda ngataken, lit kin cincin ntah kai gia si baba ku doni enda, sanga kita tubuh kap ita kin lit? La lit. E maka mate pe kita nadingken doni enda, kai kin banci si baba? Erkiteken la kal banci buat, adi mbare dadahndu lit kap gigi palsu arah emas, arah pirak. Perban la kal banci buat, lang e pe buat. Cincin kawin adi enggo mate kita, cincin kawin e pe buat. La lit kai pe si baba kita ku doni enda, e maka mate pe kita nadingken doni enda, kai pe la lit si baba. E maka kata Dibata wari enda tole nuriken belajar untuk merasa cukup dengan segala sesuatu yang Tuhan beri. Belajar kita, iproses Dibata kita dengan pandemi COVID-19 enda, melihat, merasakan berkat-berkat Tuhan. Adi ngasup kita ngataken cukup i bas kerinana. Pertoton si ajarken Tuhan Yesus gia man banta me bage. Bereken man kami nakan cukup i bas sada wari enda. Itu doa yang Tuhan berikan. Kai kin makna pertoton kalimat yang mengatakan, "Bereken man kami nakan cukup i bas sada wari enda"? Hidup tidak perlu khawatir, karena Tuhan menjamin kehidupan kita. Tuhan menjamin kehidupan kita. E makana, bias me, lit nakanta, lit uista. Ula merangap, ertina kai? Belajar hidup sederhana. Ula sempat lebih besar pasak daripada tiang. Apalagi i tengah resesi si banci jadi sedang melanda Indonesia, Medan, Sumatera Utara mengalami resesi ekonomi i bas paksa enda. E maka, kekelengen ni Tuhan, mari tole sigejapken maka mbelin kal kap keleng ate Tuhan. La perlu nggeluh i bas kerangapen, kai pe la perlu sipikirken kehidupan kita yang beberapa bulan, beberapa tahun yang akan datang. Cukuplah kita menikmati berkat-berkat Tuhan hari ini. Kalak si tek yakin ia bahwa Tuhan sedang memelihara kehidupannya. E maka, mari sigejapken maka Tuhan la pernah ngadi erdahin amin pe kita jumpa ras perbeben bagi genduari enda. Apapun bisa dipakai Tuhan guna mendatangkan kiniulin i bas kegeluhenta. Situasi si bagenda rupana la menghalangi kuasa karya Tuhan i bas kegeluhenta. Kai kin kelebihen kalak Kristen i bas masa pandemi bagenda rupana? Apa kelebihan orang Kristen? Orang lain berdoa, kita juga berdoa. Orang lain beribadah, kita juga beribadah. Orang lain memberi persembahan, kita juga memberi persembahan. Gereja mereken diakonia, gereja yang lain juga memberikan diakonia. Bahkan agama-agama yang lain juga memberikan diakonia. Kelebihan orang Kristen adalah mampu melihat, mampu merasakan sesuatu yang baik di tengah situasi yang tidak baik. Em kelebihenta kalak Kristen. Ngasup kita ngataken bujur i bas situasi si la bagi niarapken kita wari enda. Ngasup kita ngidah rancangan dan karya Tuhan i bas kegeluhenta, i bas situasi si la bagi ukurta i bas paksa enda. Erkiteken kai? Kita sangat mengimani bahwa Tuhan tidak pernah merancang kecelakaan atas hidup kita. Tuhan tidak pernah merancang yang tidak baik atas hidup kita. Rancangan Tuhan selalu mendatangkan damai sejahtera. Banci jadi pandemi COVID-19 enda seumpama kita sedang memakan pil yang pahit. Sipan pil e gelahna sehat kita. Inilah pil kepahitan itu tadi. Pandemi COVID-19 ini itulah pil kepahitan. Tapi Tapi adi ersehatna kita, me sipala-palai mbelgeksa. Adi erjorena nge kegeluhenta di masa yang akan datang, mari tetap beriman dan bertahan di tengah pandemi COVID-19 enda. Tujunna sada kal ngenca, gelah ersehatna daging kulanta, ersehatna kinitekenta, ersehatna ka ekonomita. Mari ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si empuna kegeluhen kami. Malem kal ate kami ndalani kegeluhen kami, Tuhan. Sebab kataNdu wari enda jadi sada gegeh man kami, i bas mentasi wari-wari kami, i bas mentasi masa-masa sulit erkiteken pandemi COVID-19 enda. Kata Dibata mereken semangat man kami, sebab tek kal kami, Tuhan, rancangan Tuhan adalah rancangan dame sejahtera i bas kegeluhen kami. Kata Dibata wari enda ngajuk kami uga arusna kami menata keuangan kami, ekonomi kami, gelahna ula sempat terjadi lebih besar pasak daripada tiang, tapi uga kami erlajar, gelahna puas iakap kami erkiteken kai si lit i bas kami. Nggeluh kami alu sederhana dengan la merangap nandangi duit, sebab e kerinana sumbul kerina kejahaten. Sampati kami, Tuhan, gelah ula kami ndabuh i bas kerangapen nandangi doni enda, kerangapen nandangi duit, seh maka ndabuh kami i bas erbage-bage kecedan ras kejahaten. Tapi tetap kami ernalem man Tuhan, sabap tek kal kami, Tuhan, apapun bisa dipakai Tuhan untuk mendatangkan kebaikan, amin pe i bas situasi si la bagi niarapken kami i bas paksa enda. Pasu-pasu kataNdu si enggo ialoken kami. Sampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu, jenari pakeken kami kataNdu i bas kegeluhen kami, seh maka malem ate kami, Tuhan, terpuji termulia gelarNdu. Enda kami, Tuhan, i bas pertoton kami, erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen i Tuhan, genduari mari radu ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kekelengen i Tuhan, genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e mekap i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Iherta ngendesken persembahen, Mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Kekelengen Tuhan, genduari seh me paksana kita ertoto kerna persembahenta, jenari iumputi i bas pertoton syafaat. Mari dage ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin si meganjangna endesken kami man baNdu, Tuhan. Kam Dibata Bapa kami si empuna dingen si ngaturken kegeluhen kami. Malem kal ate kami erdibataken Kam, Bapa. Sebab gejapken kami kerina si mehuli si ibahanNdu i bas kegeluhen kami. Tole pe igejapken kami maka kegeluhen kami, pendahin kami, rikut ras kerina kiniliten kami, Tuhan, enda rehna i bas Kam nari. E maka sebagai tanda pengataken bujur kami, paksa enda enggo ipepulung kami persembahen kami ku lebe-lebeNdu. Mari Tuhan pasu-pasu dingen alokenndulah persembahen enda. Jenari Kam tole si mereken kepentaren kempak kami, segelah pemereNdu si la denga tading i bas kami pe, ngasup ka kami mpergunakenca bagi si ngena ateNdu saja. Ertoto pe kami i bas syafaat kami paksa enda, Tuhan. Tuhan mereken kepentaren man kami, guna ncukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami. Pasu-pasu dage kerinana pendahin kami, usaha-usaha si ilakoken kami, Tuhan. Alu cara Tuhan si la pernah ngasup kami ngukurisa, Kam si ncukupken kerina kebutuhen-kebutuhen kegeluhen kami. Bage pe, raduken ras keuangen gereja i bas paksa enda. Sabap tangkas kal man bandu, Tuhan, akibat pandemi COVID-19 enda, tuhu-tuhu enggo terjadi resesi si cukup mbelin, si mesera kal iakap kami, alu dem kepentaren, makeken mengelola si lit enda, gelahna tercukupi kerina kebutuhen-kebutuhen i bas pelayanen-pelayanen gereja, Tuhan. E maka, bere kepentaren man runggun gereja, dingen ajarindu kerina perpulungen ni Tuhan, gelah tetap ngasup nggejapken keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami, tetap nggejapken kuasa ras karya Tuhan i bas kegeluhen kami. Seh maka, Bapa, la aru ate kami, la mbiar kami, seh maka tercukupi kerina guna pelayanen-pelayanen i bas gereja, Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu enda, si seh asa genduari enda arus denga tetap ertoto, erkebaktin i bas rumahna sekalak-sekalak. Pasu-pasundulah perpulungenndu enda, bereken kiniteken si paguh, gelah ngasup tetap ernalem man Tuhan, erpengendes man Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhenna. Pegegehindu kinitekenna, sabap melala kal perbeben-perbeben kegeluhen si engkenai perpulungenndu i bas paksa enda, gelah ngasup tetap erkiniteken alu paguh man Tuhan saja. Pasu-pasundu perpulungenndu enda, Tuhanlah si mereken gegeh ras kesehaten, gelah sikap ia kerinana ndahiken dahinna, sikap ia kerinana i bas ndahiken kerina usaha-usaha si ilakokenna sedekah enda. Kam si ncukupken kerina kebutuhen-kebutuhen kegeluhenna, sabap tek kal kami, Tuhan, pendahinna si nipasu-pasundu seh maka simpar pemerendu ku tengah-tengah jabuna. Pasu-pasundu kerinana kekelengen kami, Mamre, selaku bapa, ia me imam i bas tengah-tengah jabu, gelah ngasup tetap mabai seisi jabuna erkiniteken man Tuhan. Pasu-pasu kerina nande kami, selaku Moria ia me tiang doa bas tengah-tengah jabuna, gelah ngasup tetap notoken seisi jabuna man Tuhan saja. Berekenndu tetap pe kejuah-juahen nandangi kerina orang tua kami si tergabung i bas Saitun. Kam si mereken umur si gedang, Kam si masu-masu kegeluhenna, bere kepentaren, gelah tetap ngasup ia jadi penggurun kami, dingen notoken kami kerina anak-anak terus ku kempu-kempuna. Pasu-pasundu anak-anak kami si nguda denga enda, Bapa, si tergabung i bas Permata, i bas pendidiken, i bas perkuliahenna, bas persekolahenna, Tuhan Yesus, Kam si mereken kepentaren, gelah kerina anak-anak kami enda ngasup nehken tugas ras tanggung jawabna sebagai pelajar. Bage pe si enggo erdahin, Tuhan mereken ketutusen ate, kesuksesen i bas ia ndahiken dahinna. Si lenga ndatken pendahin, tek kal kami, Tuhan, rancangenndu pe luar biasa i bas kegeluhenna. Bage pe anak-anak kami si enggo layak untuk berumah tangga, Kam si pejumpaken ia ras teman geluhna. Ertoto kami nandangi anak-anak kami si kitik denga, si tergabung i bas KAKR. Tuhan Yesus, bahanlah maka anak-anak kami enda la bosan, amin seh asa genduari enda harus denga tetap erlajar i bas rumah masing-masing, harus denga tetap erkebaktin i bas rumah masing-masing. Mbelin kal pengarapen kami, gelah anak-anak kami enda tetap semangat mengikuti kerina pembelajaran-pembelajaran i bas sekolahna nari, mengikuti kerina kebaktin-kebaktin gereja, amin pe i bas rumah nari. Bahan maka tetap ia semangat ngikutisa kerinana. Ertoto kami kerna kerinana serayanndu, pertua kami, diaken kami, emeritus kami, ras pandita kami bas gereja, bas runggun enda. Tuhan si masu-masu kerinana serayanndu enda. Pasu-pasundu dahin pelayanan si lakokenna, pasu-pasundu jabuna, pasu-pasundu pendahinna, segelah arah si e kerinana Tuhan, malem atena, terpuji gelar Tuhan, dingen arah kerina dahin pelayanan si lakoken serayanndu enda, ermajuna gereja Tuhan enda, perpulungen pe erngasupna ia nggejapken kuasa ras keleng ate Tuhan arah kerina dahin pelayanen si lakoken serayan Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami si menjadi pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial subuk tingkat runggun, tingkat sektor, guru-guru sekolah minggu, pengurus diakonia, raduken kerina kepengurusen si lit i bas runggun kami enda. Tuhan Yesus, pasu-pasundu kerinana kekelengen kami enda. Kam si ngajari ia, Kam si ngkuhi ia i bas ndahiken dahin pelayanan enda. Sabap tek kal kami, Tuhan, ketika Tuhan memilih, Tuhan pasti memperlengkapi. Teringet pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami si lanai kuh jabuna. Tuhan Yesus, i bas kesendirianna, Kam si ngkuhisa, Bapa. Kam si mereken gegeh, Kam si mereken kengasupen kempak ia, bere kepentaren i bas ia sebagai orang tua tunggal, jadi nande, jadi bapa, nandangi kerina anak-anak, ntah pe kempu-kempu si enggo ipelimakenndu ku tengah-tengah jabuna. Kam si masu-masusa, Kam si mpegegehi, lako tetap ia erkiniteken alu paguh man Tuhan saja. Terpujilah Kam, Tuhan, alemindu kami. I bas kerina salah dosa si nibahan kami, segelah tetap metunggung kami igelari sebagai anak-anakNdu. Enda dage kami, Tuhan, i bas toto ras persembahen si enggo ipepulung kami. AlokennduLah, sabap reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, sisehken perpadanen nandangi kita kerina kalak si erkiniteken. Dibata kap si masu-masu kegeluhen manusia. IberekenNa pemereNa simpar man manusia. Dibata mereken kepentaren man manusia guna ngaturken kiniulin geluhna. Sipeteguhi perpadanenta arah Kitab Ende-endenta nomor 255. Si ibereken Dibata. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pentarlah kam ngaturken ras encukupken keperlun geluhndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i ja kebaktin pekan penatalayanen berngi si pelimaken i bas berngi enda enggo erdalan alu mehuli. Kata ras pasu-pasuNdu, Bapa, enggo ialoken kami, malem dingen meriah kal ukur kami. Bapa, bage ka pe i bas kesempaten enda, kerna serayanNdu pandita kami si enggo ngelaken kataNdu man kami i bas berngi enda. Bapa, ertoto kami nandangi pandita kami enda sekeluarga, maka Kam, Tuhan, tetap si masu-masu jabuna. Kam, Tuhan, tetap si mbereken kesehaten kejuah-juahen man bana sekeluarga. Gelah alu bage, Bapa, kerna pelayanen pandita kami enda pe, banci ka idahikenna alu payo bagi si ngena ras ntudu ras sura-sura Tuhan. Mekuah dage atendu, Bapa, kegeluhen kami pe i bas berngi enda kerina anak-anakNdu, iendesken kami ku bas tanNdu saja, Tuhan. Kam, Tuhan, tetap si nemani dingen si ngkawali kami. Enda me dage pertoton kami, Bapa, idengkehken Kam, sebab reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.